Umiram skoro. To večeras odmah postavim tamo da smijem, slažem komentare. Ne, samo njega u krupni plan. Bravo, momci, bravo. Volite se pregrije. Pratimo nas. On će past. Daj, daj. Tako je sajte. O da. Derbi, začelja. Stranje od metra. Da ti snimaš, bro. Aha. Pravanka. Ovo prespavanje da Ja voda. dreknem fuku. Evo ga otišao tamo na drugu stranu. Jebite gluta. Ovo je opet odlično. A mali fuka. Ramiz je palato. Ma što i Ramiz je neće ispalati. Znači strano. Prije, predaj, Edre! Bejci, da li ti ko bivke svira? Mislim što na ovu poškucne švart. Što je rekao, što je studija. Još, Luka, hajmo! Saga Juka! Juka kod ne igra. Igraš ti. Juka, moram da ja rekao ko je hajka jedna nju. A on je popao, trenira. Ja sam igrao. Ja se obraćam. Aha. Ti su uda. I da, nije šta je to. Naše! Kolač pa ni jedni. Uzim ti Boga, sam povikao. Ismali, šta je to? Out. Out, Ti ne igraš na iskustvo. A ruka kao. Nije svirao rock out. Dževade, pa ruka je bila! Majmune! Kogoda ad unut. Jebe neko dođe. Kraj sudija! Da sad ovo je Bogdanar. Ne zna on nasad bo. On će igra dosta. A kako je babo direktor uspio napraviti tako? Jebi ga, omak je on. Moram tu trav. Za YouTube ovo je stavio. Kraj, ovdje se unoć. Došli u topet. Igra se pa to se gluči. Bravo, sudija! Gdje on tu 2-3 metra? On se jadnik ponavlja, mi nećemo dobro. Ja dođem, gledam se neko da dođe za balkona. Uvijek ovo je to. Gdje je Juka jadnik? Osta, ajde Juka. Ja da ne hvatam, moj ti da je Ej! Crveni! Karton mu daj, crveni! Zovem karton! Oj! Ovo snim. Bravo, sudija! Rekao sam ja tebi Dino, si imaš ga i budar ga plesku. Ono varikamo. Brendo. Ovo Brendo. Ne može Begić crkovo. Begić sam trči tamo malo, 5 metara. Ne znam, ovaj mali tamo igra. Karton mu daj, crveni! Gura ga, gura ga. Ne doćem karton, jebim ti krv! Crveni mu daj! Ono malo mu dao ovo fotke jebo, jeluđaka jebo. Ovo je kome je doktor prepisao smijanje, ovo je što mi govori. Haj sad. Žutim da si bio u korner. Ovo treba 3 kornera penal. Ne Ne znam ni kome da. Sudija na penal, sudija!
Ponovo ovo nije prošlo. Gleda vam smije. Šta će mrtne, vidi. Da ne spremni, ali baš u Iće, udi studio, Ićo. Ići udar sudi, Ićo. Naš večer, će gledaš. Ali, stigo je mlađi Begić do lopte. Fina igra sada. Šta će jedu ovo? Ja jedu svađu gluvom. Jedo, traž faul, Jedo. Jebe sudio. Wow. O jebe. Riješio. Nek sam valak, tam kutije ispane nijem žao. Zone, jer zapada. Evo ga ovdje sad bliže. Bravo, sudija! Normalan! Ti normalan, balan! Pa ju karton! Karton, karton, da! Da, ja. Bravo, vidi! Bravo, majstore! Igra, sad. Bravo, sudija! Gledaj što ga zamijenu. Da će ovaj ponovo. Pa da. Pa malo ba odmor učiti i ponovo. Sudija to ne primjećuje. Veća jesi zagrije, tamo. I ovo ga izgira! Gledaj. Da mužnike, da mužnike. Ići i ti traš karton dok. Sudija, bravo majster! Istra i ići malo pričate teren, sudija. Majko, ovo nije normalno. Ali je uhvatio ovo taman u karu, No. ne mogu približiti. Bližio si me sad skroz. Dole stavi veliki sudija. Da staviš na YouTube, veliki sudija. Mali sudje velike dimenzije. Ne, veliki sudija sudija. Kako sva tamo je riskovan ne. Aj jebo. Znaš što se vidi ne pušaju? Kod njega se isto, što ne što ne kladionce, ovo će biti crveni. Ti moraš kuć prodati i staviti gdje će biti. Aj, zna se. Zna, Brkolat me nije pjeva. Tako prkut ne tjeni koliko se ukoju. Evo Juka! Ovo mi je bilo te u popa vrat, dolodno. Bo. Žuti! Ne svira ništa, jebe. Sudija majmune! Imaju gori od brke, ja sam mislio da brke ne. Crveni tome što je pao simulirao je. Šta ovaj glumi cviknu na koliko? Sudija, trener čuje, sudija! Sudija uvijek uživam djitko. On igra za naše. Hej! Sam povičeš li? I prekid je tu bio na terenu. Sad sam sam tamo učito viš pa me jebeš maj. Ili vi? Udri sudiju! Znači on to je iskusno. Sudija crveni im daj, crveni sudija! Aj, sve si lačno. Uvijek je sljačno je sve to. Da nije strike, ko stvarno bio uvijek. Ko je strik? Stvarno najće mali od to.
Jako da se. Pa to kažem, gura jedan drugo. I taj je unizacijski kandidat, ništa Marko ne sledi tamo preko 200 maraka, ni ne dođe na nas jedno. I još sad došao u Srilanku.